Ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigo akwanire emeroberio agendererete kobeka ase ekaunti ya Nyamira eri goikerania chiira chiria arierete abanto korwa ekaunti eyio. Kagokwana ime ya Nyagancho eward ya Mekene na ensemo y'ebunge ya Borabu chingaki egora bene obokoreri gochaka ase nyagitari ya Nyagancho nigo atebire ase entunda ye ritang'ani y'amagenderero nigo abegete omokia bw'ogochia gotinyia obokoreri ase obochenu Abwo aase arigetie gochia korika abanyagitari, abateresa, emia eyemo 53 na oyomo ase ensemo y'obochenu, nabwo kwagacha chinyagitari buna enchera eyemo y'ogokinia ebirengo bi'amagenderero ase ecounty ya Nyamira. Ekero mwanchorete chiira, chiira echi monariete nechi chibara, nchiakorwa nke, nchiatigara nke, ekia phase one tware goeta, Alafu phase two tochia gokora chiria chiatigara. Naende ere eyende narwete igoro y'oborwania, ekiagera abanto baito ekero omonto arwarete agacha mogondo, naende ase engencho y'omoremeru bore gati gati yaitwe, ngateba goika nkonye chinyagitari Eyio ekogera omwaka oyo oetete goikera June, nkabeka chibesa ekando 300 million, nkaigora efund ekorwa RDF, eyio bono goika buna omwaka oyo oansete naende nkomenta chibesa gochio ekong'e ebe egetare so that mariogo ndiria arabore nyagetari eserekari Nyamira. Ekero okoaire upungufu wa dawa, yaani twaakire okoairi madawa hawezi kosa tena hapa Nyamira. Hiyo ilikuwa ahadi yangu na naikeranirie. Nebwenerete ekiagera ebinto na promisete nakorire ki? Nabikorire. Ase igo, iga buna tochobeka chinguru, Echauri inche yagacha enyomba eria ya administration, ebwate korwa isano emo, naende ensemo mbeke nakwane na Mpesa Foundation yang'eire 100 million ndoisi mother and child. Abang'ina mobwenerete mwanyora abana ase obochenu? Ase obochenu? Eh, ekiagera inwe nabanto. Igo Na mokomoni enyagetari y'obofo yaisire koera, igo egasi mwang'ete ningenderere gokora. Kamoranche, kabe nobotoereru. Your Excellency, buna koigure omogambi atebire, efacility eye mbuya mono ase okoyereta, aye nimaete na omogabana omuya, twakorire koma egasi, abanto mbari goku understand. Omogabana omanyete are omonto omwororo naende abwate amang'ana abere amasinini. Buna atebete ngocha ara rero, naende nabo agocha rero. Buna twamoboretie atoe efacility eye, naende nere otoete efacility eye, naende nere oyerosirie mpaka yaikire aa, namosabete enyomba eye twatagete ebe ya staffs, lakini naende tokababoria bagancha ntotagete bono ebe maternity. Igo rende ekero namoboria tokagamba nere buna omosani one, naende agateba tiga yagachwe, naende bakagacha ase obwango, yaerire naende nyagitari engiya sana.